Se passava dins una parròissa ont i aviá un pastre que coneissiá pas grand causa, e lo curat venguèt a passar aquí, e i dièt: «Mès te vese pas sovent a la messa.» «Ò, te coneisse pas res, pas après lo catechisme.» I dièt: «Mès se vòs, te podriá aprene un bocin, au mens, lo Pater, perque lo Pater, aquò's la prièra essenciala, aquò's la que nos a ensenhat Nòstre Sénher.» «Ò, se volètz, se volètz, se volètz, se cresètz, se podètz, uèi, e ben, se volètz.» Alara, assagèt lo curat, mès quò que l'òme aviá pas granda sovenença. Dièt: «Mès escota, vam far un afaire, nos vam prene las fedas aquí, e la premièira, aquela d'aquí que la coneissètz bien, la vam apelar Pater, l'autra, aquela Noster, e la trosièma aquí, Quasi in Caelis. E bon, vam començar per aquelas tres, e pièi ne metrem maissas.» Alara, ben, d'acòrd, Pater, Noster, Quasi in Caelis, va plan, va plan, me'n deuriá sovenir. E pièi lo curat se'n va, e un autre temps, tornava passar al cap del camp, dièt: «Tè, daissa-me anar veire lo pastre, s'a aprés son Pater, au mens lo debut.» E i va, e i ditz: «Tè, mès, e alara aquel Pater?», i ditz. «E ben, lo Pater, aquò va, aquò va. Pater, mas Noster, va bien, mès aquí Quasi in Caelis caga molt.»